Uh-oh. Ini buat adik kami. Lalu, wow, ada cappuccino. Kenyang sekali. Wow. Kita hitung. 1, 2, 3, 4, 5, yang satu ayam panggang, yang satu lagi mie goreng. Kalau ini mie goreng yang kecilnya. Mana lagi ya? Nah, kalau yang ini kari ayam, kalau ini mie goreng, tapi yang mini-mini. Ini sama. Ini yang jumbo. Wow, ini sama juga. Banyak sekali yang minyak nasi. Apa ini? Wow, susu. Ada sari gandum, banyak juga ya jajannya.